Dari Bagek salaku Niniak Wakia Ketua Kerapatan Adaik sarato jajaran, rila jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Niniak mamak nan tujuah suku, sawangkalan babuah ka bumi, rila jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Niniak mamak alim ulama, cadiak pandai, suluah benang dalam nagari, sarato jo ibu-ibu bundo kanduang, rila jo maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Indak diatok dibilang gala, ka paatok pambilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Salam lalu ka darapek, buah pasambahan ditibokan kabake Nyiak Bajek. Nyiak Datuak nan Bajek. Sabalun kato bajawab, gayuang basambuik, dek duduak batauik silo, tagak bajam bambu. Ambiak kato gayuang sipaik mananti, Nyiak. Sipaik mananti ambo, Nyiak. Batarimo, Nyiak, Cek. Batarimo, Nyiak. Dari dusun ka Situjuah, sirawik mangancuang alam. Ambo susun jadi nan 10, sadudun sambah dengan salam. Sambah lalu salam kumbali. Manitahlah Nyiak Datuak Mangkudu. Yo, banyak. Dimuliakan Inyiak jo buah pasambahan. Dalam adaik. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan di ambo kabake Inyiak. Magak di ari nan dahulu, tigo ari sabalun nangko, alah dilapeh anak mudo surang jo baduo, nan capek kaki malangkah, nan manih muluik batutua. Mambaok siriah nan baguguih, sarato rokok nan bagiliang, guno manamui niniak dengan mamak sarato dunsanak nan basamo. Nak manyampaikan niaik dengan kaua, mintak datang ka rumah nangko. Basuo juo manuruik papatah jo patitih. Padi siarang rang baniahkan, rang kaka jo ujuang jari, rang rewai jo ujuang kuku. Janji bakarang bamuliakan, padan baukua batapati, ko mah dari sari kini. Alah batampuah labuah nan golong, alah baturuik jalan nan pasa. Arak irang sapanjang jalan, jalan bakelok bakeh lalu. Kasiak takaka alah bapijak, batu talonggok alah balongkai, lah tibo di alaman tanggo. Janjang talangkai lah batingkek, bandua tarantang lah batapiak, lah lalu ka ruang tangah. Ko basalam bajabat tangan, batutua bamuluik manih. Jikoknyo duduak alah sapadan selo, jikoknyo tagak alah sadaran tapak. Kok maisok alah sapadan baru. Pun batonyo lai kini. Dek ari alah maraso patang, matoari alah maraso pantai. Siang ijan babi hari, di malam ijan babi minyak. Ado taragak takana di ati, tailan di mato, di silang nan bapangka, ateh karajo nan bapokok. Alah kok patuik kami ka tangan, aso alah kaduo balun, sakian sambah dianta, dianta sampai ka. Sampai. Dibilang sampai. Saba mupakaiknyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak wali nagari salaku nan barajo. Bari burilah imamnyo, ambo ka malalukan buah pasambahan. Inyiak Datuak Ketua Karapatan Adaik Nagari Kanagarian Magek beserta dengan jajaran, bari burilah imamnyo, ambo ka malalukan buah pasambahan. Niniak mamak nan tujuah suku, nan bapucuak sabana cewang ka langik, nan baurek sabana pakuah ka bumi. Di anjuang tinggi, di amba gadang, sandiak andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Ambak samisa kayu gadang di tangah kuto, baurek balimo gomatan, badan cupak jo gantang, barantiang bagih jo balabeh. Rimbun bungo jadek, buah-buah kato di nan bana. Bari burilah imamnyo, ambo ka malalukan buah pasambahan. Tuangku alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari. Palito nan dak ka padam, camin nan dak ka kabua. Bari burilah imam, ambo ka malalukan buah pasambahan. Sarato bundo kanduang, amban puro di papeh rumah nan gadang, sumarak dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Tampek baniaik banaza, unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka surugo. Bari burilah jo maaf, ambo ka malalukan buah pasambahan. Langkok nan mudo-mudo, nan capek kaki ringan tangan, parik paga dalam nagari. Kok ketek ndak disabuik namo, gadang ndak disabuik gala. Bari burilah jo maaf, ambo ka malalukan buah pasambahan. Buah pasambahan ambo kumbalikan ka Inyiak Datuak Mangkudun. Mayo, Nyiak. Apolah nan ka manjadi buah pasambahan Inyiak Datuak Mangkudun ka ambo? Tatkalo masonyo Allah manggarakkan hati, mako ditakuaklah ari jo mupakaik, dikarang janji jo rundiangan, baradok-adok jo nan patuik. Mako dipanggialah karih jo kateh, ipa jo bisan, sumando manyumandoi, masuak ka barisan nan baibu sarato anak duo pangka tu. Langkok sagalo nan badunsanak. Rapek tu rumah gadang nan bagonjong, mancari picaknyo satapiak, umpamo lenggang nak saayun. Mako dapeklah kabulatan kato. Apolah kabulatan kato itu? Duo tigo hari sabalun nangko, mako dilapehlah anak mudo surang nan baduo, nan capek kaki nan tangan, pai ka kampuang nan baompok, ka nagari nan babanja, manamui niniak dengan mamak sarato dunsanak nan basamo. Baa sato nan baitu, kok janji lah samo badapati, ikra lah samo bamuliakan, lah batampuah labuah nan golong, baturuik-i jalan nan pasak. Kasiak takaka lah bapijak, batu balonggok lah balangkai. Lah tibo di halaman rumah gadang nangko. Aia taganang lah basauak, janjang talangkai lah badaki. Lah masuak ka ruang tangah, lah duduak di tangah ruang, basanda nan ka sasak lapek, nan gadang basabatu. Apun waktunyo dek. Lah janiah maro tanang, lah sajuak tampek balinduang, lah tarang gunuang dek kabuik. Lai nan ka Inyiak sampaikan ka ambo, Nyiak, di hati ka mauraikan. Nak sah mukasuik sampai, nak nyato kandak kok buliah. Kok ado nan taragak takana, nan taraso di ati tailang di mato, alah patuik di katangan, aso alah kaduo alun. Kan baitu bana buah pasambahan Inyiak. Mayo, Nyiak. Sapanjang buah pasambahan Inyiak nan ka tangah, nan tatuju ka ambo, nan tadebak di muko rapek, itulah kato nan sabananyo. Tapi sungguah pun baitu, Nyiak, basantuno urang batanun, dianiak suto di banangnyo, dianiak sampai ka ujuangnyo, suri jo tulak nak salasai. Nak samo naiak kantakan duduak, kato sapatah sipaik mananti, Nyiak Datuak. Sampai, Nyiak Datuak nan Bajaik. Sakiko, Nyiak. Samulo buah pasambahan ka ambo anta kabake Nyiak Datuak nan Bajaik. Barek nak bakisa ka nan ringan, jauah nak bakisa ka nan ampia. Baoklah katonyo mupakaik sipaik mananti ambo ni. Ambo mupakaik-i sabanyak. Sakiro-kironyo. Inyiak Datuak Maharajo, ambo tibokan ka Inyiak buah tunjuakan. Duo pasambahan. Sabalun kato ka diap, lawang sambik, kalau ambo dulu surang baduo, ambo baok kato baiyo sipaik salam mananti, Nyiak Datuak. Lah dalam adaik tu. Iyo, boleh. Sairiang balam jo barabah, balam manamo tigo gayo, barabah mandi di dalam tabek, inggok di kayu nan bajulai. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kambali, manitahlah Nyiak Datuak nan Bajaik. Mai Datuak Maharajo. Lai, Nyiak Datuak. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan ambo ka Inyiak Datuak Maharajo. Satantangan sambah manyambah, Nyiak, samo basyukur kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat jo salam kito limpahkan ka junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguah pun ka Inyiak surang tapek ambo manibokan buah pasambahan. Di jalannyo bana nan taimbau. Nak sarapeklah niniak dengan mamak, panghulu gadang basa batuah, sarato dunsanak nan basamo. Indak diatok dibilang gala, jo salam sajo dimuliakan. Ka patok ka pambilang gala, salam lalu bakanang lapek, buah pasambahan ambo tibokan ka Inyiak Datuak Maharajo. Sabilah, Nyiak Datuak. Mai Inyiak Datuak Maharajo. Lai, Nyiak Datuak nan Bajaik. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan ambo ka Inyiak Datuak Maharajo. Manupak di hari nan sahari nangko, Nyiak. Hari baiak kutiko elok, Nyiak, sampai ka salamaik, dak ado maro malintang, puji tunjuakkan nan satu. Sadangnyo bungo kambang ajuang balayia di musimnyo. Padang diukua dengan janji, ribo dialah jo mupakaik. Iyolah malansuangkan niaik jo nasab, mamancang alek batagak panghulu di hari sahari nangko. Sananglah hati niniak dengan mamak, paruah ungguah hati ibu jo bapu, bagumam galak anak kamanakan, korong jo kampuang sarato urang di nagari. Baa di nan kini ko, Nyiak. Lah janiah muaro tanang, lah sajuak tampek balinduang, lah tarang gunuang di kabuik. Lai nan ka ambo sampaikan ka Inyiak, niaik di ati ka mauraikan, nak sah mukasuik sampai, nak nyato kandak ko buliah. Kok ado nan taragak takana, nan taraso di ati tailang di mato, alah patuik di katangan, aso alah kaduo alun. Itulah buah pasambahan nan ambo sampaikan ka Inyiak Datuak Maharajo. Sampai, Nyiak Datuak nan Bajaik. Kiro-kiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Wali salaku alam nan barajo, bari maaf ambo nak malakukan buah pasambahan. Inyiak Datuak Ketua Karapatan Adat Nagari sarato parangkat, bari maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Niniak mamak nan tujuah suku, bari maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Alim ulamo cadiak pandai, mudo kanduang di papeh rumah nan gadang, sarato sanak sudaro yang hadir di ateh rumah nangko, bari maaf ambo nak malalukan buah pasambahan. Manyambahkan malah ambo kapado pangulu nan gadang basa batuah, bapucuak cewang ka langik, baurek pakuah ka bumi, ka pai, baibaraik kayu gadang di nagari Magek, badaun rimbun di adaik, barantiang barih jo balabeh, babungo mungkin jo patuik, babuah kato jo bana. Batangnyo gadang tampek basanda, daunnyo rimbun tampek balinduang dari kahujanan, tampek balinduang dari kapanahan, tampek ambo manyambahkan sambah. Mamohonkan sambah malah ambo kapado tuanku ciek jo baduo, tampek pasinggahan alim jo ulamo, nan tahu sah jo halal, nan tahu haram jo batal. Ka unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka sarugo. Siang dirintang oleh kitab, malam dirintang oleh kitab, tampek ambo manjalankan sambah. Indak diatok dibilang gala, jo salam sajo ambo muliakan. Ka patok pambilang gala, salam lalu ka nan rapek. Buah pasambahan Nyiak Datuak Bajai juo ambo kambalikan. Manitah, Nyiak. Ayo maaf, Nyiak Datuak nan Bajai. Baik, Nyiak. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan Nyiak Datuak nan Bajai nan hari kini ko manumpak di hari sahari kini. Ari baiak wakatu elok, ba ari baiak wakatu elok. Janji bakarang lah batapati, ikaro nyato mamuliakan. Matampuah labuah nan golong, baturuik jalan nan pacah. Arak iriang sapanjang jalan, lah tibo di halaman tanggo. Kasiak takakak alah bapijak, batu talonggok alah malangkahi. Janjang talangkai alah batingkek, lah naiak ka ateh ruangan nangko. Kok tagak alah saamparan, kok duduak alah saamparan selo. Ibaraik marokok alah sapadang baro, kok mangunyah alah sakariang sampah. Maagak di silang manang pangka, ateh karajo manang pokok. Sarato baarek sati nan taguah dijorong pulai. Kok ado taragak takana, takana di hati, takilan di mato, lah patuik ka kadangan, aso alah kaduo lalu, ka mano itu nan lalunyo, Nyiak Datuak nan Bajai? Sabananyo. Sapanjang buah pasambahan Nyiak Datuak nan Bajai nan tasabuik di muko rapek, nan talewa kapado ambo, dari dalam adaik nan bapakai, nyato cupak nan baisi. Sabantang daripado itu, lamak siriah lega carano, lemak kato balega bunyi. Ambo bawo kato Nyiak Datuak ka mancari buah kabali, basaba Nyiak Datuak ngucap nan siko, baa kok lah Nyiak Datuak nan Bajai? Sampai, Nyiak. Sampai, Nyiak Datuak nan Bajai. Lai, Nyiak Datuak nan Bajai. Sapanjang buah pasambahan ambo nan ka tangah, nan tatuju ka Inyiak, nan tadibak di muko barakaik, itulah kato sabananyo. Lah di dalam lingkuang adaik di pusako. Tapi sungguah pun baitu, nak janiah bak disasah, nak tareh bak ditampih, nak lakang dari kuliknyo, nak sah mukasuik sampai, diyo patidokan ka baliau nan basamo, sipaik mananti, bukan baitu bana, Nyiak? Sabananyo, Nyiak Datuak. Mayo, Nyiak Datuak Maharajo. Supayo nan jauah bakisa ka nan ampia, nan barek bakisa ka nan ringan, Inyiak bawolah kato baiyo sipaik mananti, Nyiak. Ambo ka baiyo, Nyiak Datuak nan Bajai, ka saba. Dalam adaik, Nyiak.